Suur tänu, Markus! Kallid konservatiivse konverentsi külalised, head sõbrad! Mul on südamest hea meel selle võimaluse üle täna siin rääkida, kuidas tagada konservatiivne pööre kultuuris ja millised võiksid olla selle eeldused. Kultuur ja majandus tunduvad väga erinevad teemad, aga ma pean tunnistama, et kui ma kuulasin seda majandusblokki, siis seal resoneerus päris mitmeid printsiipe. Nii et kõik, mis läheb kordusesse, ma loodan, et on pigem kinnitava iseloomuga kui tüütu kordus. Kultuur kui mõiste pärineb Vana-Rooma oraatorilt Ciceroilt, kes kasutas põlluharimisega seotud metafoori, et rääkida hingede kultiveerimisest, cultura animi. Ja sellega pidas ta silmas, et hing, keda ülendab tarkuse armastus ehk filosoofia, ületab ka oma barbaarsed kalduvused ja temas avaldub inimeseks olemise täius. Kultuuri baaselementiks seega on inimese vaimu puhastamine ja täiustamine. Selles mõttes ei erine üks kultuur teisest. Eesti kultuur näiteks Prantsuse või Portugali omast. Sest inimloomus oma sügavamas olemuses on sama. Loomuseadus, millest juba oli pisut juttu, on nii parem. Liiga lähedale. Nii. Loomuseadus, millest pisut juba oli eelnevas paneelis juttu, tuleneb inimloomusest ja on mõistetav ning omane kõigile hea tahtega inimestele. Lihtne loomuseaduse printsiip on teha head ja vältida kurja. Kuna aga igal inimesel on vaimseid omadusi, mida arendada ning puudusi, mida ohjeldada, on ka kultuuril kui inimese vaimu täiustamise Kas tuli tagasi? Üks positiivne aspekt, tähistamaks selle kasvatamist, mis on hea, ning teine negatiivne aspekt, tähistamaks selle taltsutamist, mis on halb. Ning sellest tulenevalt võib kultuur olla kas tõeline või võlts. Tõeline kultuur, mis inimest ülendab, või nii-öelda antikultuur, mis teda hävitab. Sügavamal tasandil on nende kahe kultuuri ja antikultuuri või ka elu- ja surmakultuuri vahelise võitluse keskmes arusaam inimesest ja tema loojast. Need on omavahel tihedalt seotud. Ükskõik, millised on meie vaimsed või religioossed tõekspidamised, näeme ajaloost, et ühiskonnas, kus kaob arusaam Jumalast, kipub kaduma ka arusaam inimesest, tema loomusest, väärtusest ja väärikusest. Inimene muutub objektiks, elu ja surm kontrollitavaks. Või võib toimuda ka vastupidi. Meie Euroopa kultuuri kujundas loomuseadusele ehitunud kristlik kultuur, kristlik õpetus, andes kõikidele inimkultuuri aspektidele, olgu see siis haridus, teadus, sotsiaalhoolekanne või õigussüsteem, igavikulise perspektiivi. Täna aga enese ümber ringi vaadates näib, et olles oma kultuuriruumi kristlikest alustes suures osas lahti öelnud, oleme lahti öelnud ka selle aluseks olevast loomuseadusest. Ehk teisi sõnu võiks öelda, et kristluses taandumine on viinud meie ühiskonna mitte tagasi loomuseaduse juurde, vaid uutmoodi barbaarsusesse. See on karm sõna ja võib küsida, mida selle all mõeldakse. See barbaarsus, mida me nüüd näeme, ei ole väliste kommete eiramine, vaid just nimelt inimloomusest tulenevate baasprinsiipide eiramine, mida tõeline kultuur üleüldse saaks ülendada. Millised on need elementaarsed, inimeseks olemist puudutavad tõed, mida meie ühiskond aina rohkem eirab? Näiteid on loomulikult palju, kuid tooksin välja kõige elementaarsemad. Esiteks abielu. Seades ebaloomulikud suhted ühiskonnas samale pulgale abieluga ning aksepteeritud normiks, kaob arusaam tõelisest abielust, mis on ühe mehe ja ühe naise vaheline truuliit, millest sünnivad lapsed. Teiseks selliseks printsiibiks võiks olla perekond. Taandades vanemad oma laste kasvatamisest ning institutsionaliseerides hariduse, kaob arusaam abielul rajaneva perekonna tõelisest ülesandest, kus vanemad on oma laste esmased kasvatajad ja harijad. Kolmandaks tooksin suhtumise inimellu enesesse.
Mõelgem sellele, et mitte kunagi varem ei ole inimesed lubanud massiliselt hävitada omaenese lapsi enne nende sündi. Ning seejuures püüdnud sündimata laste hävitamisest teha inimõiguse, nii rahvuslikul kui rahvusvahelisel tasandil. Mõelgem sellelegi, et Eestis ületab sünnieelselt hävitatud inimeste hulk, mis on üks üle 1,5 miljoni, meie tänase rahvaarvu. Vähemalt see tõsiasja peaks panema väikese rahva liikmed selles osas tõsiselt mõtlema. Ja üha enam on elu löögi alga spektri teises otsas. Meie põlvkond, minu põlvkond, on tõenäoliselt esimene, kes võib mitmes niinimetatud arenenud riigis maailmas lasta seaduslikult tappa nii enda lapsi kui ka oma vanemaid. Seega suhtumine inimellu on meie lähiajaloos läbi teinud palju järsema allakäigu kui eelnevatel perioodidel. Nendest lihtsatest asjadest on saanud keerulised teemad, sageli väga valusad teemad. Ja haavatud ühiskonna sümptom on, et kõige fundamentaalsem õigus elule on asendunud äraspidise halastuse ja tugevama õigusega. Selline ühiskond aga ei ole pikalt elujõuline. Kultuur peegeldab ühiskonna tervist, aga rahvas, kes on pime kõige elementaarsemate inimelu puudutavate tõdede osas, ei saa luua elavat, kestvat ja head kultuuri, mis hinge ülendaks. Kuidas aitaks meid selles olukorras konservatiivsus? Sõna konservaare tähendab hoidma ja kaitsma. Aga iga tegevuse puhul on oluline teada, mis on selle eesmärk, mida tahetakse hoida ja kaitsta. Kas kultuuri, mille aluseks on loomuseadusest tulenevad tõed, mille kristlik õpetus võib ülendada igavikuliseks tõeks, või moraalset kaost, mis ei kohku tagasi inimese hävitamise ees mis tahes mastaabis? See on määrava tähtsusega küsimus, sest hoida ja kaitsta saab nii head kui kurja. Ilmselgelt igatseme meie, kes me täna siin oleme, konservatiivsust, mille ülesandeks on hoida ja kaitsta loomuseadusel põhinevaid tõdesid. See on miinimum. Konservatiivsus, mis konserveerib loomuseadusele vastanduvaid nähtuseid või ka vaikib, kui autentseid väärtusi on tarvis kaitsta, on võltskonservatiivsus, millest saab vastasjõudude instrument. Varro oma sissejuhatavates sõnades viitas sellele, kuidas tänased konservatiivid on tegelikult 20 aastat, 30 aastat tagasi olevad ultraliberaalid. Aga kuidas nii? Ma olen viimased 8 aastat olnud lähemalt seotud Suurbritanniaga, seal elanud ja töötanud. Ja tooksingi näite sealt. Kogu selle aja jooksul on seal valitsust juhtinud toorid. Paraku aga on Suurbritannia kõnekas näide sellest, kuidas konservatiivsed valitsused on süsteemselt elu ja perekonda kaitsvaid tagatisi lammutanud. Näited. Margaret Thatcheri konservatiivne valitsus legaliseeris laialdased eksperimendid embriootega ning abordi kuni sünni hetkeni, kui lapsele kahtlustati mis tahes väärarengut. David Cameroni konservatiivne valitsus seadustas sama sooliste nii-öelda abielu. Kusjuures peaministri teatepulka üle andes, ütles ta oma perekonna juuresolekul, et selle seadustamine on tema senise elu, mitte poliitilise karjääri, vaid elu tipphetk. Theresa May konservatiivne valitsus surus läbi abordi Põhja-Iirimaal, vastupidiselt kõikide Põhja-Iirimaa rahvasaadikute hääletusele. Ühe aastaga sai täielikult elukaitsvast piirkonnast tänaseks kõige liberaalsema abordiseadusega piirkond Euroopas. Boris Johnsoni konservatiivne valitsus seadustas nii-nimetatud tableti ja abordi kodus ilma meditsiinilise järelvalvete, mis sisuliselt kaotas igasuguse kontrolli abordi osas ning andis rohelise tule seksuaalvägivallale. Tema valitsus ajal jõustus ka Briti koolides, sealhulgas konfessionaalsetes kristlikes koolides, kohustuslik seksuaalkasvatus, kus algkooliealistele tüdrukutele õpetatakse, et suureks saades võivad nad soovikorral abielluda naisega. Ja poistele, et nemad võivad abielluda mehega. Et laste sugu ei ole sugugi kindel. Ja põhikooliastmes julgustatakse ka seksuaalset eksperimenteerima. Nende programmidega rüvetatakse laste loomulik süütus. Võõrandatakse nad oma vanematest
kes peaksid olema nende esmased harijad ja kaitsjad. Kallid sõbrad, selliselt ilmutab ennast võltskonservatiivsus, mis konserveerib loomuseadust purustavaid nähtusi, mis laastab perekondi ja kultuuri. Millist konservatiivsust me siis soovime? Konservatiiv, kes tahab hoida ja kaitsta autentseid hüvesid ning seeläbi luua eeldused kultuuriks, mis inimest ülendab, peab kaitsma ja au sees hoidma abielu ja perekonna institutsioone, mis ise enesest on parimad struktuurid inimelu kaitseks. Tema tegevus peab tunnustama, et abielu kui mehe ja naise vaheline truuliit on inimelu loomise ja kasvamise loomulik keskkond. Et lastel on õigus emale ja isale, mille neilt äravõtmist ei tohi riigivõim institutsionaliseerida. Laste adopteerimine samas soost paaride poolt oleks seetõttu ilmselgelt vastuvõetamatu. Ja et inimelu väärib kaitset, eostumisest kuni surmani. Kui ei ole kaitstud teatud inimeste elu, siis tegelikult ei ole kaitstud kellegi elu. Autentne konservatiivne positsioon nendes küsimustes on kompromissitu. Ja kui meie kriitikud osutavad sellele kui radikaalsele konservatiivsusele või loovuse puudumisele strateegilises mõtlemises, siis tegelikult on selle taga lihtsalt kogemus, et väikestena näivatest kompromissidest saavad kiiresti normid. Ent kas need seisukohad on radikaalsed? Tegelikult küll, tõdes ka Markus oma sama teemalises artiklis, mis ilmus mõned aastat tagasi Eesti Päevalehes. Sest sõna radikaalne tuleb sõnast raadiks, mis tähendab juuri. Meie juured ühiskondlikus korralduses ja kultuuris on jällegi loomuseadus ning seda kinnitanud ja ülendanud kristlik õpetus, millest on võrsunud autentne kultuur, mida meie saame kas hoida ja kasvatada või hävitada. Konservatiivid, kes neid radikaalseid juurtõdesid mõistavad ja kaitsevad, on tõelised konservatiivid, sest nad teavad, mida hoida. Ja mitte selleks, et minna ajas tagasi ja nii-öelda takerduda minevikku, vaid vastupidi, selleks, et jääda elama ka tulevikus. Need inimesed on inimesed, kes armastavad lapsi, armastavad perekonda, armastavad oma maad ja armastavad oma rahvast. Kuidas siis saaks toimuda pööre? Kõige esimene samm, milleta igasugune arutelu konservatiivsest kultuurist oleks mõttetu, on loomuseadusest tulenevate printsiipide mõistmine, nende järgi elamine isiklikul tasandil ning nende edendamine ja kaitsmine ühiskondlikul tasandil. Kuna aga tänane ühiskond on nendest lihtsatest tõdedest riivinud väga kaugele ning ka konservatiivsus on olnud tööriist nende eksisammudega rajatud tee lahti hoidmiseks, on eeskätt tarvis parandada meelt. Tõega kooskõlas olevat alandlikkust, et vigu tunnistada, andestada ja kurssi muuta. Tuleb tõdeda, et vaid moraalsed absoluudid kaitsevad baasprintsiipe. Hea ja kuri ei saa harmooniliselt koos eksisteerida. Nendel eeldustel saab toimuda pööre, mida peegeldav kultuur saab inimest ülendada ja anda talle ka lootust. Johannes Paulus II kirjutas oma elukultuurile pühendatud entsüklikas eluevangeelium, et tungivalt on vaja südametunnistuste üldmobilisatsiooni ja ühist eetilist pingutust, et algatada suur liikumine elutoetuseks. Võib mõelda, et vahendid sellise mobilisatsiooni väljakuulutamiseks ja rakendamiseks on vaid kiriku või riigijuhtide käes. Ning kahtlemata on äärmiselt oluline, et nemad jõuliselt initsiatiivi näitaksid. Kuid ka meie käsutuses on eeskätt meie enda südametunnistus, aga samuti võimalus kõnetada oma lähedaste omi, neid mobiliseerida vastavalt oma võimalustel alates kodust, külaseltsist ning lõpetades tõelise rahvaliikumisega. Kallid sõbrad, nii ehitamegi elukultuuri, mis meid tõesti ülendab, taastab reaalsusega kooskõlas oleva nägemuse inimesest, kultuuri, mis seda nägemust peegeldab ja mida konservatiivne hoiak on kutsutud hoidma ja kaitsma. Tänan tähelepanu eest!